Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, usikum bi taqvallahi ve ta'atih, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Qala Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, la tulhikum amvalukum ve la evladukum an zikrillah, ve men yef'al zalike fe ulaike humul hasirun. Sadakallahul azim. Muhterem ve ürmetli Müslümanlar! Şeytannıñ adamlarğa fısıldağan yalanlardan birisi de bu dünyanıñ ve dünyadaki nimetlerniñ iç bir vaqıt bitmeycegidir. Şeytan devamlı insanğa qulağına fısıldar, insanğa ebediy yaşaycağını vade eter, insannı aldatır, Allahnı añmaqtan alıqoyar. Amma mümin bir kimse bu yalanğa qarşı pek diqqatlı olması kerektir. Çünki Allah Quran-ı Kerimde bizlerge şu haberni bere, Dünya hayatı tek oyun ve eglencedir. Ahiret yurtu ise Allahtan qorqqanlar, Allahqa qarşı, Allahnıñ qoyğan sıñırları, emirlerine qarşı kelüvden saqınğan insanlar içün daa hayırlıdır. Ale daa aqıllarıñıznı toplamayacaqsıñızmı? Dep buyura Allahu Teala Quran-ı Kerimde En'am suresiniñ otuz ekinci ayetinde. Hazreti Ali, Allah ondan razı olsun, böyle buyurdı, Ey Allahnıñ qulları! Siz bu dünyadan artıq köçkenlerden, yani bu dünyanı terk etken, ölgen insanlardan farqlı degilsiñiz. Olar sizden daa uzun ömürli, daa quvetli ediler. Olar daa dülber ülkelerge, memleketlerge, diyarlarğa ve ölmez eserlerge saip ediler. Bir qaç nesil keçti, sesleri duyulmadı ve temelinen yoq olıp kettiler. Özleri çürüdi, yaşağan yerleri boşaldı ve yapqan eserleri qalmadı. Dülber saraylarnı, raatlıqlarnı ve atlastan tikilgen töşek ve yastıqlarnı topraq töşegi olğan mezarğa deñiştirdiler. Yatqan yerleri tar, qomşuları biçare, olar anda öz başlarını, öz başlarınıñ derdini tüşüneler. Sizlerniñ de ölüler diyarına varması pek yaqındır. Dep ayta Hazreti Ali. Hazreti Ali devam ete, Sizlerni de, dey, qabir qucaqlaycaqtır, sizler de qabirge baracaqsıñız, sizler de ölümni tadacaqsıñız, dep buyura. Ahiret içün çalışmayıp, ahiretini istegen, arzularınıñ arqasından çapıp, tövbesini unutqan, Bir şey berilgen vaqıtta toymağan, berilmegende ağlanğan kimseler kibi olmañız, dep buyura Hazreti Ali. Ürmetli musulmanlar, Peyğamber, aleyhissalâtu vesselâm, bizlerge dünya işleriniñ yanında ahiretniñ emniyetini şu güzel sözlernen taqdim etti. Eliñizden kelgeni qadar özüñizni dünya işlerinde boğmañız. Dünya işlerine aldanmañız. Dünya işlerini yapıñız, amma artından çapmañız. Yetişemezsiñiz çünki. Peyğamberimiz devam ete, İbadet içün özüñizge vaqıt ayırıñız. Bizler, musulmanlar olaraq, ibadetlerimizge ne qadar vaqıt ayıramız? Genelimizge, umum halqımızğa bir baqayıq, bir nazar taşlayıq. Çünki kimniñ maqsadı tek dünya ayatı olsa, Allah işlerini dağıtır ve fuqarelikni er vaqıt aqlına ketirir. Kimniñ de maqsadı ahiret olsa, Allah işlerinde qolaylıq verir ve yüregini sakinleştirir. O insanğa raatlıq verir. O insan bu dünyada raat yaşar. Onıñ içün hayırlı olğan her şeyni eñ qısqa vaqıtta oña yaqınlaştırır Alla Taalâ. Başqa bir hadiste de böyle buyurıla, Kim göñülni Allahqa bağlasa, Allah onıñ bütün ihtiyaclarını qarşılar. Onıñ içün beklemegen yerlerden rızıq qapılarını açar. Allah'ın merhameti, bereketi boldur. Kim de, Peyğamber Efendimiz ayta, göñlüni Allahqa bağlasa ve Allah'tan her şeyni, rızqını, qaderini, her şeyni Allah'tan ümüt etse, Allah Teala oña rahmet qapılarını açar ve oña yardımcı olur. Ve o insan bu dünyada raat olur. Kim de özüni dünyağa berse, Allah onı dünyağa qaldırır ve yardımını keser. O insan yardımcısız qalır, bereketi kesilir. Çünki onıñ qazanğan parası, malı-mülkü oña hayır ketirmez, bereketsiz olur. Bunıñ içün er musulman bu dünyanıñ keçici olğanını, Asıl yurtumız ahiret olğanını ve bizim de bu dünyada yolcu olğanımıznı hiç bir vaqıt unutmamaq kerekmiz. Dinimizge, ibadetimizge can-yürekten bağlanmaq mecburmız. Bizim çıqış yolumız ancaq Allahnıñ dinini yaşamaqtan keçer. Alla Taalânıñ emrine boysunmaqtan keçer. Musulmannıñ eñ büyük silâsı onıñ yapqan duasıdır, onıñ ibadetidir. Öyleyse Yüce Allah epimizni kelecek dünyada qazanğan, başarılı olğan insanlardan, musulmanlardan eylesin inşallah. Allahnıñ dinine, Allahnıñ ipine sım-sıqı sarılğan ve qattiy bir sürette ayırılmağa yeltenmegen, yani ayrılıqqa oğramağan qullarından eylesin cümlemizni. Çünki dünya hayatı qısqa bir vaqıttır. Keçer-kiter, insan yapqan işlerinden bir çoqsundan peşman ola bilir. Alla Taalâ bizlerge aqıl-fikir bergendir ki, tüşüneyik, evelden alımızı-ahvalımıznı tüşüneyik, kerek olğan tedbirimizni alayıq, ona köre yolğa çıqayıq ve Allahnıñ uzurına varğanımızda betlerimiz qızarmasın. Allahnıñ uzurında turğanımızda epimiz başımız egik turacaqmız. Er kes çırıl-çıplaq Allahnıñ uzurına çıqacaqtır. Hazreti Ayşe, Hazreti Ayşe Peyğamber Efendimizden sorağandır, Ey, Rasulullah, ya bu insanlar utanmayacaqlarmı bir-birinden? Qadın, erkek er kes çıplaq? Peyğamberimiz ne cevap berdi? Dedi ki, bu insanlar, bu insanlar öz ahvalınen o qadar meşğul olacaqlar ki, bir-birini, o ayıplarnı körmeycekler. İşte, o künge her bir musulman, o çetin künge er bir musulman azır olmaq kerektir. Daa soñ, Vay, qaydadır menim 18 yaşım, degen insanlardan olmaması içün. Vaqıt keçti, yaşlıq keçti, qartlıq keldi, bazı şeylerni istesen de deñiştiremezsiñ. Bunıñ içün insan aqıllı, musulman aqıllı bir varlıqtır. Yapqan işlerini ve yapacaq işlerini aqıl süzgecinden keçirip yapar, aytır ve Allahnıñ razılığını bu dünyada qazanır ve tek onı özüne maqsat qoyar. Qalğan bütün şeyler, qalğan bütün şeyler bu dünyada belli bir vaqıt, belli bir müddet içün qullanılmaq içün berilgen şeylerdir Allah tarafından. Bularğa bağlanmamaq kerek. Biz özümizni öyle alıp barayıq ki, dünya malı bizim artımızdan çapsın. Biz dünya malınıñ artından çapmayıq. Öyle bir musulman olayıq ki, inşallah, dünya malı bizi qayerden barıp amma tapsın, dünya malı bizni kelip tapsın. Alla Taalâ er kezge, cümlemizge inşallah, halis, Allahnıñ dinine halis, samimiy bir şekilde bağlı olğan ve Allahnıñ emirlerini, buyruqlarını yerine ketirgen qullarından eylesin, inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil-İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Ve qâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîm ve alâ âli İbrahîm inneke hamîdun mecîd. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahîm ve alâ âli İbrahîm inneke hamîdun mecîd. Allahümme varda anil arba'atil hulefâi seyyidina Ebî Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Alî zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesna'un. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah.